TMTV cenelor torfóttun aijja 14 tarík Julai 2025 sombaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Kyaukphyu tounor mazé Mog bagi adde military dormiyanor mazé ehón becá-becí larái solédde thaimor mazé Bormar militaryye drone loiyóre goltir sáte bumbari gorónor zoriya Bormar military becá-becí moijjé ar zohóm óiye. Julair macór 12 tarík Kyaukphyu tounor Gunsing Thaine buli hoiyóre eleka asé dé híyanor Kyaukphyu Tompaya buli hoiyóre zaga asé dé híyanor mazé Mog bagi adde military dormiyanor larái solédde thaimor mazé Mog bagi buli hoiyóre tháriyoré Bormar militaryye drone loiyóre bumbari goijjé. Héndilla drone loiyóre bumbari gorónor zoriya Bormar military 10 zon moijjé, aró 10 zon foijjonto zohóm óiye en hoiyóre news ókkolor mazé leikké. Zohóm óiye dé híinoré ehón Kyaukphyu tounor dhaktorhánar mazé tulíyoré dabai gorér en hoiyóre newsor mazé leikké. Arkan stateor becissá eleka ókkol Mog bagiye larái salaiyóre kobza goríyoré baade Kyaukphyu tounoré ehón larái salaiyóre Mog bagiye kobza goríbolla kucíc gorédde thaimor mazé Bormar militaryye fanir military, háwawir military, meçir laráir military ókkol becá-becí aníyoré Mog bagi loiyóre héndilla larái saladde thaimor mazé ehón duni dhaittún military ókkol héndilla becá-becí nuksan ór. Mog bagiye Arkan stateor oinno eleka ókkoloré héndilla olfo thaimor mazé kobza gorí failleyó ehón Kyaukphyu tounoré Mog bagiye larái salaiyóre kobza goríbolla kucíc gorédde thaimor mazé Bormar militaryó mozbutor sáte defa gorónor zoriya Mog bagiye asanor sáte Kyaukphyu tounoré kobza gorí nofarér. Borma adde Indiyar bordaror mazé Bormar military adde revolution gorédde hítarar dormiyanor mazé ehón becá-becí larái solér. Héndilla Indiya adde Bormar bordaror mazé larái solédde laráir zoriya Bormar manúic 5900 foijjonto Indiyar Mizoramor mazé zaiyóre sára loiyé en hoiyóre Indiyar The Hindustan Times newsor mazé leikké. Manúic ókkol ziín niki ehón Mizoramor mazé aiyóre sára loiyé hítara aibar cómot mazé fotót guli foijjé dé manúic ókkol mori giyói dé asé. Ar héndilla guli foriyóre zohóm óiye dé manúic ó becá-becí ehón dhaktorhánar mazé tulíyoré dabai gorér en hoiyóre Indiyar The Hindustan Times newsor mazé leikké. Héndilla ehón Indiya adde Bormar bordar Mizoramor mazé Bormar héça hóttun héndilla dhoóñr dhoóñr hás átiyar maredde héndilla gula ókkol bordaror mazé forer gái en hoiyóre Indiyar The Hindustan Times newsor mazé leikké. Revolution gorédde hítara kessú eleka ókkol larái salaiyóre kobza goijjé dé híinoré Bormar militaryye wafes kobza goríbolla buliyóre kucíc gorédde thaimor mazé eleka híinor mazé larái solédde thaimot pablik ókkol héndilla morer, zohóm ór. Héndilla laráir zoriya Indiyar mazé becá-becí pablik ókkol zaiyóre sára lor en hoiyóre Indiyar The Hindustan Times newsor mazé leikké. Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumote Palestinor mazé uaicca tiricca duk fadde musolman ókkoloré mari féledde, genocide gorédde mamela iínor babute Amerikar President Donald Trumpe bol dedde, modot gorédde, hétolla buliyóre Amerikar President Donald Trumpolla International Criminal Courtor mazé bicar kuraiyóre joldittú joldi action loibolla buliyóre insanor hókolla ham gorédde The Euro Mediterranean Human Rights Monitor buli hoiyóre dhai asé dé híbar torfóttun elan goijjé dé yián Al Jazeera newsor mazé leikké. Palestinor mazé ehón uaicca tiricca bát hái nofari, faní hái nofari, manúic ókkol becá-becí duk fadde thaimor mazé Israile fottí din cóta cóti héndilla manúic ókkol mari féledde iínor zimma furafuri Amerikar President Donald Trumpottún luwa foribó en hoiyóre International The Euro Mediterranean Human Rights Monitor buli hoiyóre guruf asé dé, híbar torfóttun héndilla boyan goijjé. Amerikar President Donald Trump ore Nobel bokcíc dibolla buliyóre Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu ye namor listi diyóre héndilla Nobel bokcíc dede komiti ókkolore aros gorédde thaimor mazé héndilla insánor hókolla ham gorédde ítara Amerikar President Donald Trump ore International Criminal Court ot tuliyóre joldittú joldi action loibolla buliyóre héndilla aros gorér. Thaim ibár mazé 2025 Julair macór 13 tarík goto hailla roibar yó Palestinor mazé héndilla fanilla loibolla buliyóre dol óiye dé thaimor mazé Israile guli maijjé. Héndilla guli maronor zoriya goto hailla ek dinor mazé 95 zon foijjonto Palestinor musolman ókkol cóhid óiye en hoiyóre Al Jazeera News or mazé leikké. Aró 12 zon zohóm óiye. Israilor hókumotor torfottún elan goijjé dé héçe Islamic Jihad militant group asé dé híbare héndilla attack goríyóre larái salaiyé dé en hoiyóre boyan goijjé. Kintu héndilla boyan goillé yó héçe honó militant group nái. Israilor military ókkole héndilla faní hái no fariyóre tiraicca duk fadde manúic ókkole fanilla buliyóre entezar goríyóre dol óiye dé thaimor mazé héndilla hítarare attack lagaiyóre guli maijjé dé en hoiyóre Al Jazeera News or mazé leikké. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.